must never fail. Forevermore. Hallelujah. I have a God who never fails. I have a God, I have a God who never fails. I have a God who never fails. Jesus never fails. My Lord never fails. Forevermore. I have a God who never fails. I have a God who never fails. I have a God who never fails. My Lord never fails. Jesus never fails. Forevermore. Hallelujah. I have a God who never fails. I have a God who never fails. Jesus never fails. Forevermore. I have a God who never fails. Ọbokhian o. I have a God. Ẹdo hia fẹfẹfẹ, wa la rre o. Ẹdo hia fẹfẹfẹ, wa gha dee. Ọ sẹ ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo. Ẹdo hia la rre o. Ọ sẹ ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo. Wa hia bẹghe ẹre. Ẹdo sẹ ọmwa ọbokhian o. Ọ sẹ ẹghẹ erhunmwu ọghe ima nẹ Ẹdo o. Ẹdo hia fẹfẹfẹ ni rre owa kevbe ni rre isi. Ọ sẹ ẹghẹ ne ima ya na erhunmwu vbe Osa. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo, wa hia la rre o. Ke erha ke iye, ke okpia ke okhuo, ke etẹn ke emọ, ke ọdọ vbe amwẹ, wa la rre o. Na do gu Osa, na do na erhunmwu, ẹghẹ erhunmwu ọghe Osa, ẹghẹ erhunmwu ọghe ima nẹ Ẹdo, ọghe Ẹdo, ọghe Ẹdo, ọghe Ẹdo nọ o, wa la rre. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo ọ sẹ o. Osa hẹn, a i tua rrie agbọn, ọbokhian o. Ẹyibo Akugbe, ọbokhian o. Dẹghẹ ẹre, ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo. Wa dee na na erhunmwu gie Osa. Izẹkọ, Ẹtiọnba, Ọbota, Agbọnlaghọ Victor, ọbokhian o. O, Victor Agbọnlaghọ, o, ovbi erha mwẹ ni khin, ọbokhian o. Ọ gha fua ke, ọbokhian o. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo ọ sẹ o. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo ọ sẹ ẹre. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo, dẹghẹ ẹre. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo. Ẹhẹ. Ẹ, kuyọ. Wa bokhian rrie Ẹdo. Ke ikpia ke ikhuo, wa hia la rre o. Yọbasuyi, wẹ ọbokhian o. Wa gie ima hia bun ẹre na, wa tie ẹvbo hia rre o. Eke ne dadọ gha ye, ke etẹn ke ọse, ke ẹgbẹe, ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo ọ sẹ na o. Ma ghẹ ghi de erhunmwu na nẹ, u rhie ẹghẹ, u ya piọn ọnrẹn eke ne iran gbẹn share yi, eke ne iran gbẹn share yi, u ya piọn ọnrẹn. Hendrix Gold, ọbokhian. Ẹhẹn. Wale Moses, ọbokhian o, Osa guẹ rrọọ. Ẹhẹn. Osa fiangbe o, wẹ sẹ erhunmwu na ni, erhunmwu ma wa na ẹre na, ekhọe hia fẹ, orhiọn hia fẹ, iwu hia fẹ, a ya na erhunmwu vbe Osa. Osanobua wẹ irẹn gha họn erhunmwu ima, ma gha na ẹse, Osanobua gha họn erhunmwu ima. Ẹhẹn, ọba gha tọ kpẹre, ọba gha tọ kpẹre, wẹ sẹ. Ma gha nẹ erhunmwu na nẹ, u gha rhie eke ne a gbẹn share yi, u ya piọn ẹn, share. Emwa ya fẹ ne ọ ghi ọse ruẹ, ne ọ ghi ọtuẹn, ọ wa bu iran hia khian uhunmwu otagbọn, uhunmwu otagbọn hia. Emwi ne ima ru na, ọ ghi uhunmwu otagbọn hia nọ o. Ẹhẹn. Ẹ i ma ni rre ẹvbo ebo ọkpa, ivbi Ẹdo ya fẹ ẹvbo kẹvbo ne uwa rhirhi gha ye, ọ khẹke ne ọ si ima hia fẹ obọ o. Ẹhẹn, ẹhẹn, ko yọ, ko yọ mwẹ, ọ wẹ labo, ko yọ, ko ovbi ọbo, ovbi ọbo ne ọ rẹn emwi, ọbo ne ọ rẹn ukhunmwu, ọbo ne ọ rhie iyobọ ne ẹgbẹe. Ẹhẹn, ọbokhian o, Ure Chester, akpitan yi, akpitan yi ọbokhian o. Ure Madrid, ọbokhian o. Ẹvbo ne ọ rre ni khin. Ẹvbo ebo ne ọ rre nọ o. Ọ ghẹ do ghẹ wi o. Wa kevbe akpa gha rrie YouTube. Wa sẹ YouTube, wa miẹn eke ne a gha wa na, evba ye ovba rre vbọ. Ne a gbe Bishop Aghawa ye. U vbe ya piọn ẹn, ne iran tie subscribe. Subscribe. U vbe ya piọn ẹn. Osa ru mwẹ ẹse, ọbokhian o. U vbe ya ye obọ piọn ẹn. Ọ ghẹ do do abuyọ buyọ, ebo kae, avbe ebo iran kae. Iran kae. Sam Victor, ọbokhian o. Wa tie iran hia rre. Wa tie ẹvbo hia rre o, wa tie Ẹdo hia rre o. Ẹghẹ erhunmwu na khin o, ẹghẹ erhunmwu, ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo, ọghe Ẹdo, ẹghẹ erhunmwu ọsẹ o. Ẹmwata, Osaivbiẹ Idiaghe ọbokhian o, Sam Victor ọbokhian o, wa tie iran hia rre o. Wa gie ima gba vbe iye isẹn na, ẹdẹrriọ ne ẹ dia wa gba vbe iye isẹn, ẹre na wa gie gberra iye isẹn. Wa gie gberra iye isẹn, ẹdẹgbẹdẹgbe ọ bun yọ, bun yọ, bun yọ, bun yọ, bun yọ, bun yọ, bun yọ. Ọ do si iye isẹn, ọ do si arriasẹn, ọ do si ikiọkhọe. Osagie ọbokhian o, ọ do si ikiọkhọe. Ọ ma he bun sẹ o. Ọ ma he bun sẹ, wa tie iran hia rre o. Ẹhẹn, u yọ Osanobua. Ogie mwẹ ẹse, ọbokhian o. U rre evba. Ọbokhian o. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo. Kelly Ọdigiẹ, ọbokhian o. Iran hia rre o, Osagie Ẹzẹmwẹngiẹ, ọbokhian o. Precious Donald, ọbokhian o. Eni Ẹdo wẹ vbo, Precious Donald, u mwẹ eni Ẹdo. Mẹ ho ni dẹghẹ ẹre, eni Ẹdo. Ọlọrunfẹmi Dan, okpia. Na gba gbinmwu gie ẹguẹlẹ ẹre, ọbokhian o. A viọ iran hia rre, wa tie iran hia rre, wa tie iran hia rre, a ya suẹn na. A sobọ ye ugie. Ẹhẹn, ọbota, Ẹzẹmwẹngiẹ, o, ọbota vbe odọ, o, aban ma ye vbe America, o, ota wa ye vbe odọ, o, Osas, ọbokhian. Okay, wẹ sẹ o, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Osagie ọbokhian, ima ya suẹn na. Ẹhẹn, wa hia ọbokhian o, wa gia rhie erhunmwu ne Osa ne ima suẹn, ma ghẹ ta fo nẹ, eke ne iran gbẹn share yi vbe uyẹn egbe na, u ya piọn rẹn, ikpian bọ piọn rẹn. Emwi ne a ta ẹre na ya fẹ, ọ wa rrie uhunmwu otagbọn hia, ọ gha vbe ọse ruẹ, ọ gha vbe ọtuẹn, iran i vbe miẹn ọẹn, iran i vbe ghẹ ẹre, iran avbe ọ vbe fiangbe iran. Ẹ mianmian o, u ya piọn rẹn share, u vbe ya rrie YouTube, ẹkpẹti ọta, u vbe ya piọn rẹn ne iran tie subscribe. A i zẹ igho yọ o, a i zẹ igho yọ, u piọn rẹn, wa piọn rẹn, a vbe ka ba ẹre, a vbe ku uwẹ ba ẹre, emwa ne ọ wẹ ẹmwẹ na ye iran. Emwa ne ọ wẹ ẹmwẹ na ye iran, ẹmwẹ ne ọ ma ọ gha ye ma hia o. Isẹ, ne ima ta ẹre na, ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo ẹre nọ. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo, erhunmwu ma na ẹre na, u mu egbe ne u ya gu ima na erhunmwu. Ma ghẹ i na fo nẹ, I vbe nọ ruẹn, de emwi ne uwẹ ho na na erhunmwu yi? Mẹ ghẹ ghi nọ imẹ nẹ, mẹ i vbe nọ wẹ, de emwi ne uwẹ ho na na erhunmwu yi, I wẹ ne u gbẹn ọẹn ladian. U i gbẹn ọẹn, wẹ i gbẹn rhie ẹre gu mwẹ, mẹ dẹghẹ ẹre. Emwi ne uwẹ ho na na erhunmwu yi, ma i vbe na erhunmwu yọ. Ẹhẹn, uzọla ne ọ gberra, emwa eso na gbẹn rre, emwi ne iran ho na na erhunmwu yi, ma na vbe na erhunmwu yọ. Arhin eva ọ gbẹn rre, ẹdẹnẹrẹ na, wẹ gie gha bun emwa ne ọ ho na na erhunmwu, emwa ne ọ ho na na erhunmwu, emwi ne u ho na na erhunmwu yi. Ọghe owa nọ o, ọghe odẹ nọ o, emwi ne ọ kpokpo ẹvbo orhiọn, emwi ne ọ khua wẹ ẹvbo orhiọn, u vbe gbẹn ye otọ, wẹ i gbẹn ye otọ, u rhie ẹre gu mwẹ ne imẹ dẹghẹ ẹre, ne ima hia gele vbe na erhunmwu yọ. Akoko na erhunmwu ghe Osanobua, Osanobua erha ima hia fẹẹrẹ nọ. Wa gia gbe uhunmwu ke otọ na suẹn. Ne ọ yan na Osanudazi, Osanobua ne ọ kie ẹdẹnẹrẹ. Uwẹ ẹse o, uwẹ ẹse o, uwẹ ẹse ye ẹdẹnẹrẹ ne u rhie ne ima. Ma kpọnmwẹ uẹn. Ma ya lovbiẹ na sọn, wẹ ọre rhie ima vbe kpaegbe owiẹ na. Imina ne ima mina hia fẹfẹfẹ, ma mu ya khara ruẹ o. Lahọ ne u tobọ ẹe wan nọ ẹn ne ima. Lahọ ne u tobọ ẹe dọlọ ẹn ne ima. Lahọ ne u tobọ ẹe fiangbe ẹn ne ima. Ne u ya fiangbe ẹdagbọn ọmwa. Ne ima ga khian, ima ro wẹ khian. Ẹmwẹ ne a ta ẹre na, erhunmwu ne a ta ẹre na, lahọ ne u dabọ miẹn obọ ọmwa o. Uwẹ ke na rhun eva na mu si koko ne erhunmwu ghe wẹ uwa họn. Ma ne a ta ẹre na, ma gha bun, gie ivbi Ẹdo rre, ivbi Ẹdo ni rre isi kevbe ni rre owa, gie ima ya si koko na ga ruẹ vbe orhiọn kevbe ẹmwata. Uyọ wẹ o, ekpọnmwẹ wẹ. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ẹdo ya wa la rre o, Sọkiọn Osagbọvo ọbokhian o, Victor Ẹhuẹ ọbokhian o. Ẹhẹn. Iruẹmwi, iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹrẹ ẹ na khin o. Iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹrẹ, ọre ebe Jọn ne okaro, uwu 4, uvbi 1 kevbe uvbi 9. Ebe Jọn ne okaro, uwu 4, uvbi 1 kevbe uvbi 9. Iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹrẹ, ọre ebe Jọn ne okaro, uwu 4, uvbi 1 gha sẹ uvbi 9. Emwi ne ima i guan kan ọrọre wẹẹ, wa gia gha ru ẹmwẹ egbe. Ẹdo, wa gia gha ru ẹmwẹ egbe. Wa gia gha ru ẹmwẹ egbe. Ọnii ima guan kan vbe evba. Ebe Jọn, uwu 4, uvbi 1 ya sẹ uvbi 9. Ghe emwi ne ọ rre evba. Lahọ o. Ọ wẹ etẹn, wa gia gha ru ẹmwẹ egbe. Rhunmwuda ahuẹmwẹ ọre ọghe Osanobua. Ọmwaikọmwa ne a werriegbe biẹ, ọ hu ẹmwẹ Osanobua. Ọmwa ne ọ ma hu ẹmwẹ ọghe Osanobua, ọrọre Osanobua. Ọmwa ne ọ ma rẹn, ọmwa ne ma hu ẹmwẹ ọghe Osanobua, ọ ma rẹn Osa hiehie, rhunmwuda ahuẹmwẹ ọre ọghe Osa. Rhunmwuda Osanobua tobọ ẹre ọre ahuẹmwẹ. Ọmwa ne ọ ma rẹn, ne hu ẹmwẹ, ne mwẹ ahuẹmwẹ, ọ ma rẹn Osa, rhunmwuda Osa ọre ahuẹmwẹ. Osanobua ne oghodua, ahuẹmwẹ, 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 ẹ i ma guan yan ẹre na. Uwẹ ma gia gha hu ẹmwẹ egbe. Ma lẹ bu uwẹ rre o, Osa ne erha mwa. Ma lẹ bu uwẹ rre, ne ima do ta ẹmwẹ ne egbe mwa, ọ gha hu ẹmwẹ. Ahuẹmwẹ. Ahuẹmwẹ. Ọ ru uhi ne okaro ne ọ rre Bible. Ahuẹmwẹ. Ọ ru uhi ne okaro ne ọ rre Bible. Ẹ a vbiẹ uhi ọ rre Bible. Ma ya wa kpe itan, ma ta khian, uhi igbigbe, uhi ni igbigbe. Ten Commandments, Ten Commandments. Uwa i nọ ọmwa wẹ de Osanobua, ọ wẹ irẹn rẹn uhi ni igbigbe, Ten Commandments. Ọ wẹ irẹn wa lele, ẹmwata. Ẹmwata, werriegbe ta. U lele uhi ni igbigbe. Uhi ne okaro ne ọ rre ebe ne ọ huanrẹn ọrọre, uhi ọ gha hu ẹmwẹ. Uhi ọ gha hu ẹmwẹ. Ọ rre ebe Deuteronomy, ne ẹfe uhi ne ukpogieva, ọ rre uwu 4, uvbi 5. Ọ wẹ uwẹ gha ru ẹmwẹ Osanobua nọ yan ruẹn, Ye orhiọn wẹ ya ru ẹmwẹ ọnrẹn, ye ekhọe wẹ ya ru ẹmwẹ ọnrẹn, ye ẹtin wẹ ya ru ẹmwẹ ọnrẹn. Wẹ ru ẹmwẹ Osa ne Oghodua ne ọ yan ruẹn, ye orhiọn wẹ ya ru ẹmwẹ ọnrẹn, ye ekhọe wẹ ya ru ẹmwẹ ọnrẹn, ye ẹtin wẹ ya ru ẹmwẹ ọnrẹn. A i dẹghe Osa, wa ya ru ẹmwẹ ọnrẹn hẹ. Ẹ i Jesu na gbe ẹwaẹn ni rẹn. Jesu na gbe ẹwaẹn ni rẹn vbe ebe Mak, uhunmwu 2, uvbi 30. Jesu na gbe ẹwaẹn ni rẹn. Ọ wu ẹ, ru ẹmwẹ Osanobua vbe ẹtin wẹ ya ru ẹre, ye ru ẹmwẹ ọnrẹn, ye egbe ya ru ẹmwẹ ọnrẹn, ye ekhọe ya ru ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ wu ru ẹmwẹ ogieva, zẹ vbene u ru ẹmwẹ egbe ruẹ. O, u ghi ru ẹmwẹ ogieva, zẹ vbene u ru ẹmwẹ egbe ruẹ. Ogieva, ọtuẹn vbe obọ erha, ọtuẹn vbe obọ iye, ọtuẹn vbe idunmwu, ọtuẹn vbe ẹgbẹ, ogieva ne a gba winna, ogieva ne a gba ye odẹ ugbo, ogieva ne a gba ye odẹ ẹki, ogieva ne a gba ye odẹ ẹzẹ, ogieva ne a gba khiẹn, ogieva ne a gba dẹ, ogieva ne a gba zẹ iyo, ogieva ne a gba ye esọsi, ogieva ne a gba winna, ogieva ne a gba ku vbe. U ghẹ ghi ke hia, ke hia, ke hia, ke hia, ẹvbo ghi gba, ẹvbo ghi fo. Emwi ne Jesu ya ni kha wẹ ne u ru ẹmwẹ ọmwa hia fẹfẹfẹ, ẹzọ ọkpa i vbọ. Ẹo, ru ẹmwẹ ọmwa hia fẹfẹfẹ, ẹzọ ọkpa i vbọ. Ebe Jọn ma tie banbanna, Jọn ne okaro. Uwẹn ne ovbi iran a sẹ uvbi ẹn, ọ na do wa ẹwa ne ima hia dẹghe ẹre, ẹgi ima na kha ima ma rẹn vbe a ya kha. Ẹo, ọ wẹ etẹn wa gia ru ẹmwẹ egbe. Ọ ye vbene ọ vbe ya rinmwian ọmwa, wẹ wa gia gha ru ẹmwẹ egbe. Ọ ma gbagba ru egbe, do ma vbe khọn wẹ ne u ru ẹmwẹ ọmwa vbe he, ne ọ ma ru ẹmwẹ egbe, ọ vbe ma. Wa gia ru ẹmwẹ egbe, ke imẹ ke uwẹ. Jẹghe ma vbe ye ruẹ, ọ vbe ma. Rhunmwuda ne Osanobua ya bu agbọn na gha dee, emwa ni bun ru ẹmwẹ ọmwa vbe hiehie. Emwa ni bun ru ẹmwẹ ọmwa vbe hiehie. Iran ru ẹmwẹ etẹn, iran ru ẹmwẹ irogho, iran ru ẹmwẹ ẹgbẹe, iran ru ẹmwẹ emwa ne ọ gba rro, iran ru ẹmwẹ ọmwa ne iran dẹghe, iran ru ẹmwẹ ọmwa ne iran hurhu ẹre. Emwa ne ọ bun wa ye vberriọ. Sokpan ebe na tie ẹdẹ ne ọ ye vbe na, ọ ghi rhẹrhẹ ima, ọ ghi rhẹrhẹ ima, ọ ghi rinmwian ima, wẹ wa gia gha ru ẹmwẹ egbe. Wa gia gha ru ẹmwẹ egbe. Ke uwẹ ke imẹ, wa gia gha ru ẹmwẹ egbe. Ọ wẹ rhunmwuda, a ru ẹmwẹ, ẹ ọghe Osanobua. A ru ẹmwẹ, ẹ ọghe Osanobua. Ọ na gba ẹwaẹn niẹn, ọ wẹ ọmwa ne ọ ma ru ẹmwẹ, ọnii ọrọre Osa. Ọmwa ne ọ ru ẹmwẹ ọmwa vbe, ẹ ọrọre Osa. Rhunmwuda vbo, a i dẹghe Osa. U ru ẹmwẹ Osanobua, u ru ẹmwẹ ọmwa vbe, u dẹghe Osa, wa ya ru ẹmwẹ ọnrẹn hẹ. Ọ wẹ ọmwa ne ọ ma ru ẹmwẹ, ọmwa ne ma ru ẹmwẹ, ọ wẹ ọ ma rẹn Osa hiehie, rhunmwuda Osa ọre a ru ẹmwẹ. O! Osa ọre a ru ẹmwẹ. Avbe esasamemọ, avbe ivbiorre, ẹmwẹ iran ru ẹmwẹ na, ru ẹmwẹ na, iran wa ya go, ọ ẹmwẹ ne iran ta vbe ẹdẹ a gbe, iran i ye ebo tae, ọ wẹ love, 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 love. Ọ wẹ I love you, I love you, I love you. Ọnii a kha na, ne ọ rre ukpunu kẹkan, ọnii a kha na. Ne ọ rri amẹ kẹkan, ọnii a kha na. A ru ẹmwẹ ne a kha na, ọ a ru ẹmwẹ ne ọ rre orhiọn. Ne a ya mu egbe ọmwa ye egbe ọmwa vbe ehe. Ne a ya ghe emwi ọghe ọmwa vbe ehe sẹ, ne a vbe ya ghe ọghe ne egbe ọmwa. Ne a ya ya ro, ne a ya ghe egbe ọmwa vbe ya ghe ọmwa vbe ehe. Ne a ya ru ẹmwẹ ọmwa vbe ehe, ne a ya gba ọghe emwi ọmwa vbe ehe, ne a ya mudia ghe ọmwa vbe ehe, ne a ya rhie iyobọ ne ọmwa vbe ehe. Ẹhẹn. Ma talọ ni, ẹghẹ sasamẹbọ, na ba kha, na ba kha. Osanobua rẹn ọmwa ne ọ ru ẹmwẹ ọmwa vbe ehe, ekhọe ọ ra ru ẹmwẹ. Eo! A ru ẹmwẹ, a ya rẹn ọmwa ne ọ ga Osanobua. A ru ẹmwẹ, a ya rẹn ọmwa ne ọ ye esọsi. A ru ẹmwẹ, a ya rẹn ọmwa ne ọ ye owa emọle ya ru ugamwẹ. A ru ẹmwẹ, a ya rẹn ọmwa ne ọ na erhunmwu ẹmwata vbe aro ẹrinmwi. U gha rre aro ẹrinmwi, u na na ru ẹmwẹ, u gha na erhunmwu, eni wa enikaro, iran ma họn. Iran ma họn. A deghẹ ọviẹviẹ rre uwẹ orhiọn, deghẹ orukhọ rre uwẹ orhiọn, deghẹ gbẹwa rre uwẹ orhiọn, deghẹ ekha zẹn ọ rre uwẹ orhiọn, deghẹ satosi ọ rre uwẹ orhiọn, wa na erhunmwu vbe aro ẹrinmwi, ẹrinmwi vbe họn. Eo! Rhunmwuda vbo, a ru ẹmwẹ ọre erhunmwu. Rhunmwuda vbo, a ru ẹmwẹ, ọghe Osa. Ekhọe ne ọ ma ya na ma hu ẹmwẹ, ekhọe ne ọ ma ya na erhunmwu. Gu mwẹ na ọta ọkpa. Inu ima ne ọ ghe mwẹ na, inu ima ọre ọ mwẹ erha mwẹ ye. Ni bọ udukhun, u mwẹ erha, u mwẹ ye ra? U mwẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, ne ọ bu iwinna mwẹ, wẹ sẹ. Okay, ọ ma fo. Wẹ ya, de wẹ ya yin iran hẹ, ma ya rẹn uwu ẹmwẹ iran, wẹ wu ẹmwẹ iran, uwu ẹmwẹ erha, uwu ẹmwẹ iyuẹ, ba ya ya rẹn hẹ. Ọnii nọ ta rhie nuẹn. Uwu ẹmwẹ erha, uwu ẹmwẹ baba, uwu ẹmwẹ iye, uwu ẹmwẹ iyeye, ba ya ya rẹn hẹ, u gele hu ẹmwẹ iran. I ka ta emwa na nẹ dia, e ma sẹ vbene ima ya fi iyeke gbe erha vbe iye, ma emwa ru ẹmwẹ hiehie. Ẹmwẹ iran ghi sọnnọ emwa eso, ẹmwẹ baba ghi sọnnọ emwa eso, ẹmwẹ iyeye te ọ ghi sọnnọ emwa eso. Ọ gha dee wẹ, ọ vbe dee nẹ, ọ vbe rre, ọ rhie na. Mọ miẹn. Ọ dee ọ wẹ ọ vbe dee nẹ, wa la wa rhie igho nẹ, igho rẹn gha mu wẹ rẹn gualọ. Rẹn ma he da uwẹ ne ọ ye obọ ra wẹ gbe. Rẹn ma he da uwẹ ne uwẹ ye obọ ra rẹn gbe. Rẹn ma he rhurhu uwẹ ne uwẹ guan rẹn họn. Vbe Bible, Jacob na kha wẹ, ọ na wẹ, ọmọ ne ọ guan na, ọ wa ye vbe Jacob. Ọ sokpan egbe ẹre wa ye vbe ọghe Isọ. Rhunmwuda etuetu wa rre gbe Isọ. Rhunmwuda iran te aro ne iran mu ediọn mwa ne iran gbe uzu aro wa. E baba rẹn rhu wẹ, u gha tuẹ, ọ gha rẹn uwẹ ọtuẹn na. Iye ne ọ khua edede, ọ rhu wẹ, u gha tuẹ, ọ rẹn uwẹ ọtuẹn na. E baba dee iye dee, uwẹ na rhie igho nẹ, igho wẹ irẹn gualọ a. Gẹgẹle wẹ ẹmwẹ baba. Ẹtẹ ẹmwẹ ghi sọnnọ emwa eso. Ẹmwẹ baba ne ọ khua otọ ghi sọnnọ emwa eso. Rhunmwuda ukpọn rẹn gbe iwẹn. Rhunmwuda akọn rẹn eso vbe ọlọ nẹ vbe unu. Eo! Rhunmwuda eto ghi rrọọ uhunmwu. Eto ghi rrọọ uhunmwu. Rhunmwuda eto ghi rre baba ne ọ khua uhunmwu. Eya vbe ọlọ kua. Ọkpẹre na biẹ baba. Ọkpẹre na biẹ baba ne ọ khua. Deghẹ rhunmwuda ọnii wẹ na wẹ baba, u mudia khọ Osa. Eo! Erriọ eso vbe rrọọ ne iye ne ọ khua. Owẹ ne ọ ya ye ẹki eseghan. Owẹ ne ọ ya lẹ ẹgbo na ye ugbo na ye ogo. Ehia ghi bikọ. Ihinrọn ne ọ ra ghi dẹghẹ ẹre. Ehia ghi mu ewu. Ehia ghi sobu. Kpeghe dẹghe iye wẹ, egbe ghi so ọyẹnmwẹ, ẹ ghi mu orhiọn so igho odukhun. Rhunmwuda vbe wẹ ghi wẹ mwẹ eye, wẹ ghi wẹ mwẹ dede. Vbe sọ ni ya nẹ, wẹ vbe mwẹ ẹtẹn ra? U mwẹ ẹtẹn ni ikpia, mwẹ ẹtẹn ni ikhuo, ne ọ mwẹ ẹtẹn ni ikpia, mwẹ ẹtẹn ni ikhuo. Ni obọ vbe odukhun ni gha dẹghẹ ẹre. Ẹtẹn ni ikpia, ẹtẹn ni ikhuo. U mwẹ erha ne erha vbe iyuẹ ne iran gba ọtẹn, wẹ mwẹ ra? Iye ne iye gba ọtẹn, wẹ mwẹ ra? Wa tie uncle, wa zẹlẹ ebo khian, uncle, eyan aunty, wẹ mwẹ ra? Deghẹ u mwẹ, u wẹ mwẹ ra? U wẹ mwẹ ra? Ivbi erha vbe iyuẹ, u wẹ mwẹ ra? Ivbi etuẹn ni ikpia, ivbi etuẹn ni ikhuo, wẹ wẹ mwẹ ra? Wẹ nẹ mwẹ ra? Wẹ nẹ mwẹ ra? Ugbugbo, u ya ha yan, iyẹn ye lẹlẹlẹlẹlẹ, u rẹn ẹkpo ọkpa, ẹkpo eva, u do gha mwẹ emwi na tie ẹwẹ. Eso wa hẹ emwi na tie ẹwẹ eva. Ọ ghẹ ha ẹre nẹ, u gha hin ọyan, u gha gie asẹ kua, u ya dẹ ekankan, rhunmwuda obọ ruẹ gba ẹre nẹ. Inu gan wẹ i rhie ne ọ tuẹn. Inu gan wẹ i rhie ne ọ tuẹn. Ugbẹn eso ọ tuẹn, ẹ i mwẹ ne ọ i ga, ẹ i mwẹ ọdọ yẹn khian ne ọ wan na. Inu gan wẹ i rhie ne ọ tuẹn. Ọ tuẹn ne okpia ne ọ mu ugbo ne uwẹ rhie owu yẹn gua otọ ne ọ ya mu ugbo, u rhie ne u fian otọ nẹ. Ne ọ vbe mwẹ otọ ne ọ ya mu ugbo, u rhie iyan nẹ ne ọ ya gua. Ne okhuo ne ọ mu ugbo vbe khuẹn, u vbiẹ ọka nẹ ne ọ ya kọ, u rhie ogi nẹ ne ọ ya kọ, a hu ẹmwẹ, u ghọ ne ọ tuẹn, tama mwẹ vbene u ya hu ẹmwẹ hẹ. Ivbi etuẹn iran gbokhua yo gbokhua rre vbe Ẹdo vbe odọ. Ẹhẹn, iran ma miẹn ne ọ rhie obọ ne iran, wa nẹ iran ta, emwi ne iran khian tama uwẹ wẹ, rẹn te ye esuku o, rẹn ma miẹn ne ọ rhie obọ ne iran. Rẹn te rẹn ebe o, rẹn te ho ne iran ye esuku o, rẹn ma miẹn ne ọ rhie obọ ne iran. Ni bun vbọ, ẹmwata iran ta, ẹmwata iran ta, iyobọ ne iran ma gele miẹn. Ma ne emwa ne Ẹdo, ivbi Ẹdo, emwa ne emwa na agbọn, ma i gu ima hu ẹmwẹ ọmwa, okpunu ma ye. Okpunu ma ye. Ma ma hu ẹmwẹ emwi rhọkpa rhọkpa. Ke ikhuo ni ma rhie owa ke ọdọ ni ma hu ima ruẹn, okpunu ma ye. Ma ma hu ẹmwẹ ọmwa rhọkpa rhọkpa. Avbe etin ima na khare na ma hu ima hu ẹmwẹ iran, wẹ rhie ẹre ma. Ugamwẹ ọghe Osanobua, uwu orhiọn ọre ọ ye. Ugamwẹ ọghe Osanobua, uwu orhiọn ọ ye. Ne a na ye esọsi ya ga ni, a ya fian ba na ka mwẹ. A ya viọ afiangbe ọghe Osanobua ne ọ ke obọ Osanobua dee. Ekhọe ne a ya gu Osanobua, uwu orhiọn, uwu ekhọe na ọ ye, uwu uhunmwu ọmwa, uwu ọtiẹn ọmwa, ẹ ọ ye. Inu ima ẹ ọrọnrọn sa, ni obọ da dukun. Inu ima ẹ ọrọnrọn sa, uwu ọrọnrọn sa, akpọn osa, ẹhẹn, ighọghọ yọ uwu ọrọnrọn sa. Bia ya ya rẹn hẹ uwu ọrọnrọn sa. Bia ya ya rẹn hẹ uwu ọrọnrọn sa. Vbene Bible ta, ọ wẹ ahuẹmwẹ a ya rẹn uwu ọrọnrọn sa. Rhunmwuda vbe Osanobua rẹ ahuẹmwẹ. Ọmwa ne ma ahuẹmwẹ, ọ ma rẹn osa. Rhunmwuda osa ọre ahuẹmwẹ. Wẹ gha rẹn osa, uwu ne uwẹ gbe ye egbe khọ ruẹ ne a ya dẹghe ọmwa vbe, u guọghọ kua. Wẹ gha rẹn osa, ekhatosi ne u mwẹ ni ne a ya degbe ọmwa vbe odẹ, u guọghọ kua. Wẹ gha rẹn osa, iyobọ ne uwu ọ wẹ ẹ ladian, u rhie ẹre ne ọmwa, u ghi guọghọ kua. Uhunmwu ra, a rẹn osa, ekhọe ọ ye, evba ni ahuẹmwẹ ye. Eo! Ya nọ wẹ nian wẹ wa ya hẹ uwu ọrọnrọn sa, emwa ni bun wa kha wẹ, ọ wẹ iran ye esọsi, ọ wẹ iran gbẹdẹ esọsi ye. Iya, iya, hẹko. A ye esọsi, a ya rẹn gha ọrọnrọn sa. De uwẹ i wa wẹ mwẹ, u ye esọsi, esọsi na yo ni a ye ẹe kua. Eso ye owa emọle vbe ya na erhunmwu vbe odọ. Deghẹ u ma rẹn osa, u ye owa emọle ya na erhunmwu, ekhan na na erhunmwu u ye ẹe kua. Eso vbe iran zighi ukukhu igbe, a ye, a sẹ esọsi, a wa mu ọzan ladian, a wa si ẹe wa, a viọ igho ladian, a viọ iyọkpan. Iran dọgbe vbe nọ kpọgieva, u dọgbe mu ọzan ladian, u vbe si ẹe wa, a viọ igho ladian, u ka, ka, ẹvbo hia dẹghe vbe u ka, u vbe viọ iyọkpan. Ukpogieva iran dọgbe vbe rre, u vbe viọ wa, u vbe viọ ladian, u vbe ka, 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 u vbe viọ iyọkpan. Agbọn i dẹghe wẹ u gele zighi ye esọsi. Wẹ gha ro, wẹ khian kha wẹ wọ ni ọ ghi zẹ wẹ ẹn uwu ọrọnrọn sa. Ekherhe ni khin vbọ. Ekherhe ni khin vbọ. Gu mwẹ tama ruẹn. Avbe ohẹn nọ mwẹ igho, ne ọ na wẹ ne iran viọ igho rre o, wa viọ igho rre o, a ka nọ okaro, agbọn hia gele do viọ igho rre vbe esọsi. Vbe esọsi kha na o. A mu ọnii ye okhiẹ, ọ dọgbe vbe suẹn. Kpọgieva, wa vbe viọ igho rre o, eni a ghe eni a khin, eni a ho ne uwa do go osa, eni a khian ya mu owa iwinna gbọ, eni a khian ya wẹ, wa do rhie igho rre o, a vbe do zẹ kuẹ, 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 a zẹ kuẹ, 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 a vbe ya mu, a vbe ya mu ye obọ ọkpa. Ukpogieva, wa la rre o, wa kpaegbe, ọ ma fo, wa vbe do rhie igho rre, ne a do rhie ye emwi, a rhie ọkpan, ne a ya ru nene emwi, nene emwi, wa rhie rre o, do gbe ke emwi okọ, ne a miẹn ke na wan, ne a sa gba ta mẹ yọ. U de gbe vbe zẹ igho ọvbehe, igbaha, ohẹn ghi nọ, ma ne ohẹn igbaha, igba ne ima ghi nọ igho vbe esọsi. Vbe ọ na ye vberriọ hẹ? Wẹ rhan otọ ẹre. Wẹ rhan otọ ẹre ma mẹ, vbe ọ na ye vberriọ hẹ, ne a na miẹn igba nẹ, igbaha, a i nọ igho vbe esọsi. Vbe ọ na ye vberriọ hẹ? Ẹghẹ ne imẹ na biẹka, ukpa ẹkan nọ, igho na zẹ vbe esọsi, ukpa kẹkan nọ. Ẹghẹ ne a ye na, igbaha, igba nẹ, vbe ọ ghi zẹ? Emwi ne ọ si ọre wẹ, ma rẹrẹ egbegbe. Oh! Ma ne emwa na gbọn rẹrẹ egbegbe. Ne okaro na ka nọ nii, deghẹ te ima rhie ẹre ye ọkpan vbene ọ khẹke na rhie ẹre ye ọkpan, a i vbe nọ kpogievan, a i vbe nọ kpogieha, a i vbe nọ kpogienẹ. Rhunmwuda ima ma sẹ, rhunmwuda ima rẹrẹ egbe, rhunmwuda ima ma mu ọmwa vbe ye ẹko wan, rhunmwuda ima ne ima kha ghi ma ru, emwi ne ima ru, ma i ruẹ, ẹ ma do a to ghe. Ọ si ẹe ne avbe ohẹn na do a nẹ igho igba eva, igba eha, igba ẹnẹ. Ọnii rhie ma vbene ima hia to ghe. Ma wẹ ima hu ẹvbo Osa, de ima gele hu ẹvbo Osa, ma ma rẹn ẹvbo Osa ọgba yan emwi hia. De ima gele hu ẹvbo Osa, ọ vbe nẹ ima ne ma ke rhie emwi ne Osa. De ima gele hu ẹvbo Osa, ọlọghọmwa viẹ viẹ ne ọ gba agbọn na, vbe ọ ya rhie vberriọ hẹ. Vbene I ka ta ban, Ivbi etuẹn ne u sẹ rae, ne u na bẹn uhua. Iran gha sobọ vbe urho wu, iran khama wu rre owa. Wẹ wẹ ne iran ra. Ovbi ogieva ruẹ, wa rẹn ọghe ovbi ogieva ruẹ nọ o. Uwẹ, emwi ne ọ wa guẹ ne ọ rhie, ne ọ do ne ọ wa guẹ, u rhie ẹre lẹ. U rhie ẹre lẹ, uwu uwẹ mwẹ ogieva. Iwinna kpọre vbe Ẹdo. Ọ viẹ viẹ, iwinna kpọre vbe Ẹdo, rhunmwuda vbo, ma emwa hu ẹmwẹ. Ma emwa hu ẹmwẹ. Ne a rhie obọ na, ma i degbe odẹ. Ne a do han rẹn, ma i biẹ emwi hin odẹ rre, ne ghẹ sẹ obọ. Uyinmwẹ ne ima yin, ọ wa rhie ma ima mwa ho ẹmwẹ. Rhunmwuda vbo, ikhẹko bun gbe vbe uwu ẹbu ima. Ma ni ivbi Ẹdo, ikhẹko ọ bun gbe vbe uwu ẹbu ima. Ikhẹko, ọvo, igbọvo. Ẹzẹ ne ọ ma, ọghe ne ọ ma rre, eke ne ẹzẹ ye, eke ne ọ ke dee, a dẹghe ẹre. Rhunmwuda ekhọe wẹ ma, ekhọe wẹ ẹmwẹ ọrhiẹnrhiẹn. U na dọlọ emwi yi, emwi sira wẹ ma, ọ ma vbe sira wẹ ma. Rhunmwuda ọnii, u mu ẹzọ ye obọ, u mu ẹzọ kuọ ẹre, ọ gha rrọọ ni ye. Ẹ i sẹ ọgbọ iye, ẹ i sẹ kia ghi ta. O! Kevbe a ka ya tota wẹ ye ọmwa vbe egbe, emwi ne ọ ma ru ye ye, u wa fian, u pikiri, u mu yan rẹn. Ọ ya rrọọ ni ye. Iwinna i muẹn. Wẹ a yọghọ bo, u ya so eni ọmwa, ne a ya ru ẹbo, u ya so eni ọmwa vbe ye ẹbo, emwi ne a wa vbe Ẹdo. Uwẹ ẹmwẹ ọmwa vbe ye. Wẹ uwẹ ẹmwẹ ọmwa vbe ye. Vbe agbọn ihian na ma hẹ. Vbe ima wa ke ye emwi giagia ọmwa vbe khian vbe odieke. Ima to ghe iran lẹga ọmwa vbe, ima nọ lẹga ma. Ima si ọmwa vbe sikọtọ. Ima ye unu rhia ọmwa vbe he. Kene rre arriọba o, kene rre ẹgbẹ o, kene rre idunmwu o, ke avbe ohẹn o, ke avbe enigie o, a ye unu rhia hia wa. Oha ya khian yẹnyẹn, ma nẹ do. Ma wi ma ho ẹmwẹ Osanobua, wa ghẹ ghi to ghe. Wa ghẹ ghi to ghe. Ma wi ma ho ẹmwẹ etẹn, wa ghẹ ghi to ghe. Inu ma mwẹ ọghe ọtuẹn wẹ i gualọ. Wẹ rhie ma, ni obọ ta dukun. Tama mwẹ, u ma mwẹ ọghe ọtuẹn ne uwẹ ghi gualọ. Emwa ya wẹ ne erhunmwu na, inu ọ ghi sẹ vbọ. Rhunmwuda u gele na erhunmwu. Deghẹ ẹkuata wẹ ya na erhunmwu, ẹtọ gha sẹ. Ẹhẹn. Ẹtọ gha sẹ. Erhunmwu ne ima nẹ, ivbi Osanobua dan, ne bun vbọ ye dẹdẹ sẹ kede Osanobua ye ye ye. Rhunmwuda vbo, ẹko ima, ivbi ivbi ọ bun gbe vbọ. Ekhọe ima, gbẹwa gbẹwa ọ bun gbe vbọ. Orhiọn ima, ne ọ ma wan ọkpọlọ gbe vbọ. A ye unu rhia emwa, a ye unu gia emwa, a na mu degbe degbe ọmwa vbe he, ne ghẹ ma, ne ghẹ miẹn iwinna ni, ne ghẹ tọn mu vbọ. Ọ ya so eni ọmwa vbe ya aro ẹbọ, ya so eni ọmwa vbe aro asọn kevbe avan. U ya te ihẹn nọ, nene gia sẹ rhiẹnrhiẹn. U ya te ihẹn ne gia sẹ rhiẹnrhiẹn. U ya mu ikọ ọmwa gie ọbo ne a ya gbe ọmwa vbe he. Uwẹ ẹmwẹ ọmwa, wẹ ru ẹmwẹ Osanobua, emwi ne Osanobua yi wẹ, wẹ a sẹtin gha guọghọ khian. Wẹ a sẹtin gha guọghọ emwi ne Osanobua yi. Ọmwa na gbẹn Osanobua ye. Ọmwa na gbẹn Osanobua ye, ne uwẹ ne erhunmwu da ni, ne uwẹ bo iso ni rẹn ni. Osanobua ye, uwu ẹmwẹ Osanobua, e deghẹ a gbe emwi na ne Osanobua winna, u guọghọ khian, u rhia ẹre lele. Iya, iya, ekhọe a ya na erhunmwu, ekhọe a ya rhie ma gha hu ẹmwẹ ọmwa, ekhọe a ya ru orukhọ, ekhọe a ya rhie ma gha emwi ne ọ ma ye ọmwa. Osanobua bẹghe hia fẹfẹfẹ. A tie na tie ruẹ na, ọre ne uwẹ ru ẹmwẹ Osanobua, u vbe ru ẹmwẹ ọmwa vbe he. Ma nẹ do, wa gia fi uyinmwẹ werriẹ o, ne ima gha mwa hu ẹmwẹ, ne ima gha mwa hu ẹmwẹ, ne ima gha mwa hu ẹmwẹ. Ghe ọtiọnmwa, erha ọmwa, iye ọmwa, ọse ọmwa, idunmwu ọmwa, ẹgbẹ ọmwa, isinmwi ọmwa. Ọtuẹn na rhie igho guẹ wẹ ne u ya duẹ ke khọe, u duẹ ẹse, ẹgbẹ rhu, ẹgbẹ igho ni rhu. U gha hu ẹmwẹ ọtuẹn, ghẹ gbe igho rhu. Iran ta khian vbe ẹvbo ebo vbe dian. Iran wẹ a gha rhie igho ye uwa nẹ, a ya gbe owa khẹ iran, iran wẹ ọ tie iran gbe ẹrhu. Vbọzẹ? Wẹ hu ẹmwẹ ọtuẹn, ẹ u na gbe uyinmwẹ vberriọ, uyinmwẹ vberriọ, ẹ ma. Wa fi uyinmwẹ werriẹ. Wa fi ekhọe werriẹ. Osanobua tutu wẹ o. Wẹ mwẹ ogie eva zẹ vbene u hu ẹmwẹ egbe wẹ. Erriọ a na kha wẹ gele rẹn Osa. Wa mu Bible rrie esọsi, u hu ẹmwẹ Osanobua zẹ vbene uwẹ hu ẹmwẹ egbe wẹ. U hu ẹmwẹ ogie eva wẹ zẹ vbene uwẹ hu ẹmwẹ egbe wẹ. Erriọ a na rhie gele rhie ma ọghọ Osanobua ẹre u gele khin. Ọ sẹ ẹghẹ ne a ya na erhunmwu. Osanobua ne ọ gie ẹkẹ wọn ye ima rhiọn o, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ehẹn, arhunmwu gie, ọ re rre evba o. A fian hia rre, iran ma bun wẹ na o. Ma gha na erhunmwu o, ne okaro, ma ghi kpọnmwẹ ne Osa, ghẹ da gbẹn ima hia fẹfẹfẹ. Ne ukpogieva, ma ghi kpọnmwẹ Osanobua ni ye erha ima vbe iye ima, kevbe iye ẹgbẹe ima, ma ghi do na erhunmwu ne Osanobua, ne ọ miẹn eke na hin rhunmwuda ne ọ kan iran. Ne ukpogieha, ma ghi do na erhunmwu ne avbe ọse, kevbe emwa ne ima gba ye owa iruẹmwi, kevbe emwa ne ima gba gbẹn iwinna viọ ẹguẹlẹ ẹre, kevbe avbe otu mwa ne ima gba ru ogha, ima gba ru eghele, emwa ne ima gba sẹ, ikhuo ne ima gba sẹ, ma ẹghẹ ma ma na re ọmwọdọ, a vbe na erhunmwu, a vbe ye iran hia fẹẹrẹ. Ma ghi do na erhunmwu ne eniwanrẹn ni rre arriọba, eniwanrẹn ni rre ẹgbẹe, eniwanrẹn ni rre arriọba, eniwanrẹn ni rre avbe esọsi hia. Ma vbe do na erhunmwu ne emwa ne ọ winna iwinna ebo, ne iwinna ebo ne ẹbo mu iran obọ, kevbe emwa na vbe ga, emwa na vbe winna lele. Nọnii nẹ, a do tama uwẹ ne uwẹ tọ uwẹ ladian, emwi ne uwẹ ho dan na erhunmwu yi. U mu egbe o, u gbẹn uwẹ ladian, emwi ne uwẹ ho dan na erhunmwu yi, ma vbe na erhunmwu yọ. Wa gia suẹn gha na nẹ o. Vbene Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ne ọ yan emwa Osanobua mwa, ma rre do kpọnmwẹ ẹdẹnẹrẹ na, ne okaro, ma kpọnmwẹ ye ẹdagbọn ima. Wẹ ọ rhie ẹdagbọn ne ima, ima na mwẹ. Wẹ ọ gie ima agbọn, ima na rre emwa. Ẹ ọghe ne egbe mwa. Ma ba rẹn ghẹ do ma la rre, wẹ ne Osanobua wẹ ne ima lẹ do rre. Uwẹ ẹse. Ma kpọnmwẹ rhunmwuda ẹvbo mwa ọ ma, ẹvbo ima ọ mose, uwẹ ẹse. A rhe miẹn ima ye orukhọ rhia ne ọ bun uwa, lahọ ẹgbe ima gba orukhọ, la vba rhiọn evbavba, u yabọ mwa vbe eni Jesu Kristi. Ne ẹvbo mwa miẹn ekhẹ na ye gha ma khian, ẹdagbọn mwa miẹn ekhẹ na ye gha rọwẹ ne ọ gha winhin vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Ọ gia na erhunmwu ne erha ima vbe iye ima kevbe ivbi ẹgbẹe mwa. Osanobua ne oghodua, ma kpọnmwẹ ye erha kevbe iye ne u rhie ne ima ne ọ biẹ ima rrie agbọn na. Ma ma rẹn vbene ima ye, ma ke la agbọn na, ma gha re emwi iwu eka, ma ma rẹn na ye vbe agbọn. Eku ne a ya biẹlẹ ima, ekẹn ne a ya biẹlẹ ima, ekiavbuhe ne a ya biẹlẹ ima, wẹ ne Osanobua yan rẹn. Baba nẹ, baba, vbe a ghi rre agbọn na nẹ, erha ima vbe iye ima ni, ma ma ho ne ima viẹ ke egbe iran o, lahọ wo wo, gie iran tọ ne ima ga o. Erha ima vbe iye ima gie iran tọ ne ima ga o. Ẹ gie iran ye ẹdẹ hẹ esan. Iran gha khuọnmwi lahọ mu iran gberra. Emwikemwi ne iran gualọ lahọ ne u kpe emẹ ne iran, u vbe lu ima ya kpe emẹ ne erha ima kevbe iye ima. Ne a miẹn ghe te iran ghi ho khian, ẹ gie ohanmwẹ gbe iran, ẹ gie emianmwẹ su iran ke, lahọ wo wa nu evbavba. Erha ima vbe iye ima gie iran gha si ima ọyẹnmwẹ, gie ima gha gualọ emwi ne ima gha ru ne iran, lahọ fiangbe ẹdagbọn iran hia fẹ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Ma kpọnmwẹ ivbi ẹgbẹe mwa, etin ima ne ovbi erha, etin ima vbe ovbi iye. Ne ima gba re ovbi iye ọkpa kevbe ne ima gba re ovbi erha ọkpa. Osanobua ne oghodua, okhuo ne u fian ne ima re na khian o, gie iran hia fẹ gha ma, gie iran hia fẹ gha ma, ẹ gie iran khuọnmwi egbe mwa o, ẹ gie iran khin ta khuẹn yo re, iran gha gualọ iyobọ lahọ rhie ne iran, ma gha vbe mwẹ, u vbe rhie ne ima, ne ima rhie ne iran. U vbe khama ima iyobọ ne ima ru ne etin ima, ne ima gele ruẹ, ẹ gie emwi ghi din ima, lahọ wo Osanobua ne oghodua. Gie agbọn ma ima, ọ vbe ma emwa ni lẹga ima, ne egbe mẹ ke na ghọghọ ima hia fẹ. Ọ khẹke ne ima ni ivbi ẹgbẹe hia fẹ, a koko a rrie evbare, a koko a fi obọ yọ kpankpan, a koko a rrie ema, koko a rrie iyan, koko a rrie ọghẹdẹ. Emwi ne ima mwẹ, ma koko a gha re, lahọ gie gha ye vberriọ ne ima. A hu ẹmwẹ ne uwẹ wẹ ne ima gha mwẹ, ma gele gha mwẹ ọghe ẹmwata. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ma na erhunmwu ne avbe ọse ọghomwa, avbe ivbi otu mwa, oghodua ne ogie, ugie ima agbọn, ẹ i ma kpa gie. Ma mwẹ ọse, ma mwẹ ivbi otu, ma mwẹ ivbi ẹvbo, ma gba wan, ma gba koko re, ma gba ye sukuu, ne ma gba ru ẹwinna. Eo, a ma rẹn kere eso ye vbọ, ma rinmwian ẹdẹnẹrẹ na, u yi iran rre ne ima o. Lahọ yi iran rre ne ima. Ẹ gie agbọn gbe iran, ẹ gie iran de fi ẹbe, ẹ gie emwi lọghe iran. Lahọ, iran gha winna, gie gha ma ne iran. Iran gha khuan, gie iran gha rhie mwẹ. Lahọ, ẹ gie iran zẹ kua, ẹ gie iran gbe eho gha, oghodua ne ogie. Avbe ọse mwa hia fẹ, avbe ọse mwa hia fẹ, eke ne iran rhie gha ye, ọ Ẹdo iran ye, ọ ẹvbo ebo iran ye, Osanobua, lahọ mwẹ te ọ gha iran mẹ o, lahọ da rẹn rha mwa. Ẹ gie emwikemwi gbe iran, gie emwikemwi lọghe iran, kpe emẹ ne iran, Rhie ọmọ ne iran, rhie okhuo ne iran, rhie ọdọ ne iran, ogho odua ne ogie. Ẹ ghi iran khian ne ọ ho khian ne ọ ma miẹn. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ma na erhunmwu ne emwa ọvbehe, emwa ni winna vbe arriọba, emwa ni gẹ ẹvbo, ogho odua ne ogie. Ma kpọnmwẹ ye emwa nọ gẹ ẹvbo, emwa ne ọ winna na arriọba. Avbe governor, avbe commissioner, avbe chairman, e ya fẹ enikene ne iran ya khuọnniẹn. Ogho odua ne ogie gie emwa agbọn na si iran kẹn o. Ẹ ghi iran khian ne ọ ho khian, ẹ ghi iran khian emwa ogberhu. Emwa ne ọ winna, ne ima ne ọ winna ẹse, lahọ rhie agbọn na ne iran, lahọ rhie iyobọ agbọn na ne iran, lahọ rhie ẹfe agbọn na ne iran. Gie iran gha mwẹ, ẹ ghi iran khian ne ọ ma mwẹ, ẹ ghi iran khian ne ọ winna iyobọ vbe uhunmwu a. Ẹ ghi iran winna ne ọ khian emwi iyobọ si erha owa, ogho odua ne ogie. Fiangbe ugbo ne iran gbe, fiangbe ẹki ne iran do. Emwikemwi ne iran rhie obọ yi gie ma ne iran, ma rinmwian Osanobua mwa, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ma mwẹ erhẹn ọvbehe ne ima na o, ọsẹgbe ivbi ẹvbo, lahọ de uwa mwẹ erhunmwu ne uwa na gbọn wẹ rhie ladian ne u dẹghẹ o, ẹhẹ, giẹgiẹ. Ọ wẹ ne uwẹ ho na na, ẹ ma khian yin nana, rere gbọn o, ẹhẹn, rere gbọn o, a ghi sẹ egbe, ẹhẹn, isẹ, uwu isẹ, ẹhẹn, de erhunmwu ne uwẹ ho na na. Erhunmwu rrọọ ne uwẹ ho na na, wẹ te ọ wẹ ladian, wẹ gbọn ladian, vbene a ka gbọn derriọ, ne ima vbe nọ wẹ. Vbe ọ rhuọ orhiọn ne u ho na na erhunmwu yi? Emwi degbe wẹ orhiọn ra? Emwi rrọọ ne ọ susu ye uwa ra? Wẹ te ọ wẹ na vbe na. Ẹrọ yeye, ẹrọ yeye, ẹhẹn, isẹ, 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 wẹ hẹ wa ta, isẹ, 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 ẹhẹn, ọ wẹ a na fo na, ẹhẹn, te ọ wẹ rre ne ima vbe na erhunmwu yọ. Ẹn, iyẹn, te ọ wẹ rre ne a vbe na erhunmwu yọ. De ọ wẹ ne uwẹ ho na na erhunmwu yi, ọrọre a, isọkẹn, ọrọre a, igbefurre, ọrọre a, emwi rrọọ ne uwẹ na na erhunmwu yi a, okay, ma khian mu erhunmwu na so fo mwẹ nian. Arhiọn ọgban kẹkan ọre rre na o, Rafiu Bello, emwi rrọọ ne uwẹ na na erhunmwu yi. Ọ ma wa giagiẹgiẹ mu erhunmwu na sotọ o. Ne ọ yan emwa Osanobua, ma viọ obọ da ruẹ o, u dẹghe ima vbene ima ye, lahọ wo, ya mẹ ẹwẹn rrọọ ye ugbo mwa o, ne emwiokọ miẹn na wan. Gie ovẹn ẹwẹn ituẹ yan ugbo mwa o, ne emwiokọ miẹn na ma. Gie ẹho ne ọ ma la vbe ẹvbo mwa o, ne ima miẹn na, ọfọ miẹn na fo. Lahọ wo, a nu avba ẹgie emwi dan sunu vbe ẹvbo mwa. Ẹvbo ne ima ke rre otọ Ẹdo gie ma ne ima. Ne ima rrie otọ Ẹdo na ma rre vbe ukhu, lahọ gie ma ne ima, ẹgie iran mu ima miẹn ima mwa re o. Arriọba ẹgie iran mu ima miẹn ima mwa re o. Emwikemwi ima i gualọ vbe otọ Ẹdo gie si ima obọ. Gie do gha ma, gie do gha mwa la odaro, gie ima ru ẹmwẹ egbe, ẹgie ima ghi ru ikẹko ne egbe. Iyobọ ne ima miẹn ya rhie na wan vbe he. Ẹdẹ ne ẹ na ma ima, gie akhuẹ vbe ima ima sẹ. Ẹdẹ hia fẹ gha ọ wẹ, ma gha kpọnmwẹ khian, ma gha ro wẹ khian, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ẹsẹ ọghe Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, a wẹ ọmwa Osanobua, akugbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, te orre ne u deba mwa ne u gu ima gha rrọọ, ne u gha sa mwa ne u gha gu emwa, ka ro ne ima ne u ke iyeke ne ima, ke ima mwẹ gha ra ẹsẹdẹdẹmwẹdẹ, isẹ, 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 ẹhẹn. Wa bo khian ovbi ẹvbo, wa hia ru ẹse, isẹ o. Ẹmwẹ uwa hia fẹ ye ẹmwẹ o, ke ikpia kevbe ikhuo, ehia ye yọ. Eo, arhiẹn ne yan agban, ọ rre ẹna. Ọ te ka, ọ sighi sẹ vbe ne ẹdia. Ẹhẹn, eso ghi mianmian. Wa gie a gun o. Wa ya piọn o, eni a tama uwa ban. Eshare wa ya piọn ẹn. Ẹhẹn, Bello Osagie, ọbokhian, Golden Prince. Ẹhẹn, eni Ẹdo wẹ vbo. Eni Ẹdo wẹ vbo, Edmond, ọnii eni Ẹdo wẹ. Ẹhẹn, Golden Prince, ọnii eni Ẹdo wẹ. Ẹhẹn, wa ya piọn o, na tie eshare, ne ọ miẹn eke na gba uhunmwu ota agbọn ya. Ẹhẹn, gie otu uwa ya fẹ o, Isọkẹn Guma. Ẹhẹn, ọbokhian o. Ẹhẹn, ọbokhian o. Ọta ni iyeke, he, ra mẹ, ma dun hẹn, eni ni, okpeni nọkhua ni hin, ọ wẹ ọta ni iyeke, ma i họn dẹ, eo, ake, awan, ọ gbẹn egbe ye evba, emwi Ẹdo wẹ vbo, ẹhẹn, ọba Inoke, ọbokhian o, Timothy, ọbokhian o, koyọ, idẹghe wẹ. Idẹghe wẹ, idẹghe wẹ, wa hia bo khian. Emwi hia vbe yi hẹ vbe odọ. Emwi hia vbe yi hẹ vbe odọ. I vbe ho, emwikemwi ne uwa ho na guan kan, ọ gha ru orhiọn, I ho ne u gbẹnrre, u gbẹnrre, wẹ gbẹnrre, u rhie uzọla ọkpa mẹ ne I ya ru ẹre, ne I ya si ẹe koko. De okha rrọọ ne u ho na ta, Okhẹdo ne uho na ta, u ghi tae rre, ugbẹn rre, ugbẹn rre. Ẹhẹn, ne ima miẹn eke na gualọ ọmwa ne ọ gha tae. Inọta gha rrọọ ne ọ ru ọrhiọn, u ma rẹn vbene emwi na na ye hẹ, ne ọ na ye vberriọ hẹ, u ghi tae rre, ne ima vbe rhan otọ ẹre ma ruẹn. Ne ima gha rẹn do yọ, rẹn do yọ, rẹn do yọ. Ne ima gha rẹn ne egbe yọ, rẹn ne egbe yọ, ne egbe yọ. Abeki, I see you. Ẹhẹn, ọbokhian worry. Nọta, inọta. Emwi ne uho ni guan kan, gbọn rre. I ye ẹko mu egbe ẹre, I vbe do guan kan rẹn. Ẹhẹn, wẹ vbe dẹghe ototọ ẹre, emwi ne uho na guan kan. Ọmwa vbe dẹghe ẹre. Emwi ke emwi ne ọ ru ọrhiọn, ne ọ susu yu aro gha rrọọ, gbọn rre. Emwi ne uho ni guan kan, gbọn rre. I vbe guan kan, emwi ne imẹ ho ne imẹ guan kan, ọ bun o. Ẹ ọ ghi mẹ ọkpa mẹ ho na ta, mẹ vbe ho ne imẹ tọ wẹ. Emwi ne ọ ru wẹ orhiọn, ne uwẹ ho na guan kan vbe emwa na. Ne ọ ghẹ do gha bun yọ, bun yọ, wa gha wẹ ẹre khian bọ, wa gha wẹ ẹre khian bọ, ne ọ ghẹ do gha bun yọ, bun yọ o, ẹguae vuọn, ẹ ọ ba ghọghọ yi. Ẹhẹn, ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ gha tọ, ọ ghi kpẹ vbe ẹkete o. Isẹ, ẹrriẹ gha ma, ugha ghi gha ma, ọ ghi ye ọkpẹ ọmwa udugie, ọba ghi lobọ ẹre fo o. Isẹ, ọba gha tọ kpẹre, isẹ, isisẹ, wa bo khian o, wa bo khian o, idẹghe uwa Imose, Imose emwa na biẹ ẹse ẹre do hia khin. Ẹhẹn, emwa ne ọ ma rre ẹre na, egie otu iran o. Ẹhẹn, avbe ogiamiẹn ma rre ẹre na. Ẹhẹn, e Solomon Idemudia ma dẹghe ẹre na. Ọmọ rhogba, ehe, ehe, ọbokhian o, hake. Hake, ovbi ọmọ rhogba, eko yọ o, iye tuọ mwẹ, okay, okay. O, khama iye wẹ, iwẹ do o. Isẹ, ẹhẹ, oko mwẹ, o, wa wẹ so, Ẹdo ghọghọ, ọbokhian o, Osarriemẹ, ọbokhian o, a i rre evbare, o, idẹghe wẹ, Iguma, idẹghe wẹ, ọbokhian, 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 isẹ, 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 o, papa dọmọ o, dọmọ o, Jennifer Goodluck, aha. Jennifer Goodluck, eni Ẹdo wẹ la tama mwẹ o. Eni Ẹdo wẹ, gbọn rre ni dẹghe ẹre. Ẹmwata, Isọkẹn Idahosa, ko yọ o, ovbi iye mwẹ. Iyẹn Survivor, o. Wa hia bo khian o, wa, ivbi Ẹdo wa hia ma o. Eke ne uwa gha ye wa ma, wa gha gie uhunmwu ye owa o. Wa gia rẹn ẹmwẹ uwa o. Ọ gia rẹn ẹmwẹ uwa, emwi ne uwa ma rẹn, wa tae rre ne a tae. Ọ ghẹ dẹ hia nọ, a khian wa ta khian. Emwi ne uwa ma rẹn ototọ ẹre. De u ma mwẹ nọ, de u kha nọ. Ebe ne emwi na na ye, emwi na na hẹ, u tae. Ẹhẹn. I ta eso nẹ ne iwan kpa, u tae. Iye, eo, iye ne ọ rre artillery, wẹ do, wẹ do, wẹ do, wẹ do mẹ. Khama iye wẹ do, wẹ i tuẹ o, wẹ i tuẹ, lagi esan o, lagi esan, lagi esan. Ee, ẹhọ o, koyọ, koyọ, koyọ. Ẹhọ o, eo, Rafiu Bello Sagie, wẹ so o. Engineer, hey, hey, Mark, Engineer Mark, I greet you. I greet you, Osaro, ọbokhian. Ẹhẹn, ọbota. Ọ ma o, wa ya piọn o, share, share, share. Wa ya piọn share. Kevbe subscribe ne ọ rre YouTube. Subscribe ne ọ rre YouTube. Ne ọ ghẹ do gha bun yọ, bun yọ. Wa ya gie ẹdibu o. Ọ ma he bun sẹ hie, hie. Wa ya piọn vbene a kha ban, subscribe, kevbe share. All right. Ọ khian owiẹ o, wa wẹ iran do o, wa wẹ iran do o, wa khian owiẹ o. Ọ khian, iya khuẹ ivbe nọ o. Ọdiọn, ugbẹn mudia ọdiọn, ọbokhian o, eba wẹ desi. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ vbe khian ya khuẹ. Ẹhẹn, ọ miẹn gie ọbokhian o. Ẹhẹn, iya khuẹ ivbe nọ. Iya khuẹ ivbe nọ, ma vbe tọghe do to, ta vbe do to kha. Tie ẹvbo hia ba egbe a dee. Ẹhẹn, ẹmwẹ bungbe. Happy Edos. Oyaba. Happy Edos. Ko yọ, ọbokhian. Ọ wẹ iran hia do, ọ wa baba do, ọ wa vbe yeye do. Ẹhẹn. Evbare ne ọ rhiẹnrhiẹn ne uwa re vbe Ẹdo, wa rhie hia fo. Evbare ne ọ rhiẹnrhiẹn ne uwa re vbe Ẹdo, wa rhie hia fo. Iran wẹ ọka kevbe uhunmwu ya kpọe, wa rhie hia fo. Wa vbe post, wa vbe rhie eso ye post office, ne iran rhie gie ima vbe edian o. Vincent, ẹhẹn. Ọka kevbe uhunmwu wa rhie hia fo, wa vbe rhie gie ima vbe edian, ma ni rre ẹvbo ebo, ẹvbo ebo America, ẹvbo ebo Canada, erriọ nọ. Ah, okay. Ọ khian owiẹ, ọ khian owiẹ, koyọ, koyọ, koyọ brother, o, koyọ sister, koyọ, wa khian owiẹ o, ẹmwẹ uwa yẹ mwẹ, ẹmwẹ uwa wa vbe da mwẹ o. O, apa wẹ dẹgbẹdẹgbẹ ya wẹ. Wa khian owiẹ o, a wẹ iran do o. All right. Bye bye. Bye bye. Bye bye.